بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Алиф, лям, ра. Мы ниспослали тебе Писание, чтобы ты вывел людей с дозволения их Господа из мраков неверия и невежества к свету, на путь могущественного, достохвального. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. Аллаха, которому принадлежит все, что на небесах и на земле. Горе от тяжких страданий неверующим. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Которые предпочитают жизнь ближнюю последней жизни, сбивают других с пути Аллаха и искажают его. Они пребывают в глубоком заблуждении. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Мы отправляли только таких посланников, которые говорили на языке своего народа, чтобы они разъясняли им заповеди Аллаха. После этого Аллах вводит в заблуждение, кого пожелает, и ведет прямым путем, кого пожелает. Он могущественный, мудрый. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Мы отправили Мусу с нашими знамениями и повелели: выведи свой народ из мраков к свету и напомни им дни Аллаха. Поистине, в этом знамение для каждого терпеливого и благодарного. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Вот Муса сказал своему народу: помните милость, которую Аллах оказал вам, когда спас вас от народа фараона. Они подвергали вас ужасным мучениям, резали ваших сыновей и оставляли в живых ваших женщин. Это было для вас великим испытанием от вашего Господа. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Вот ваш Господь возвестил: если вы будете благодарны, то я одарю вас еще большим, а если будете неблагодарны, то ведь мучения от меня тяжки.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Муса сказал: «Если вы и все обитатели земли станете неверующими, то ведь Аллах богатый, достохвальный». ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Разве не дошли до вас вести о народе Нуха, адитах и самудянах, и тех, кто жил после них? Никто, кроме Аллаха, не ведает о них. Их посланники привели им ясные доводы, но они клали пальцы в рот и говорили: «Мы не веруем в то, с чем вы посланы, и мы испытываем подозрительные сомнения относительно того, к чему вы призываете». قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Посланники говорили им: «Неужели вы сомневаетесь в Аллахе, Творце небес и земли? Он призывает вас, чтобы простить некоторые из ваших грехов и отсрочить вам до назначенного срока». Они говорили: «Вы такие же люди, как и мы. Вы хотите увести нас от того, чему поклонялись наши отцы. Приведите же нам ясное доказательство». قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Посланники говорили им: «Мы такие же люди, как и вы. Однако Аллах оказывает милость тому из своих рабов, кому пожелает. Мы не можем явить вам знамение без соизволения Аллаха. Пусть же верующие уповают только на Аллаха». وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Отчего же нам не уповать на Аллаха, если Он повел нас нашими путями? Мы непременно стерпим причиняемые вами мучения. Пусть же уповающие уповают только на Аллаха.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Неверующие говорили своим посланникам: «Мы изгоним вас с нашей земли, или же вы вернетесь в нашу религию». Тогда Господь внушал им: «Мы непременно погубим несправедливых». وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. «И поселим вас на земле после них. Так будет с теми, кто боится предстать передо мной и боится моей угрозы». وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. Они молили о победе, и терпел крах каждый упорствующий тиран. مِنْ وَرَائِهِ جَهَنَّمُ وَيُسْقَى مِنْ مَاءٍ صَدِيدٍ. А впереди его ожидает гиенна, и поить его будут гнойной водой. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. Он будет пить ее глотками, но едва ли сможет проглотить ее. Смерть будет подступать к нему со всех сторон, но он не умрет, а впереди будут тяжкие мучения. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. Деяния тех, кто не уверовал в своего Господа, подобны пеплу, над которым пронесся сильный ветер в бурный день. Они не смогут распоряжаться ничем из того, что приобрели. Это и есть глубокое заблуждение. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد. Разве ты не видишь, что Аллах сотворил небеса и землю ради истины? Если Он пожелает, то уведет вас и приведет другие творения. وما ذلك على الله بعزيز. Это для Аллаха нетрудно. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. Все окажутся перед Аллахом, и тогда слабые скажут тем, которые превозносились: «Поистине мы следовали за вами. Можете ли вы хоть отчасти избавить нас от наказания Аллаха?» Они скажут: «Если бы Аллах наставил нас на прямой путь, то мы указали бы вам на него.
но теперь нам все равно. Будем мы горевать или будем терпеть, нам негде укрыться». وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Когда дело свершится, шайтан скажет: «Поистине обещание Аллаха было правдиво, а я обещал вам, но не сдержал обещание. У меня не было над вами никакой власти. Я позвал вас, и вы послушались меня. Поэтому не порицайте меня, а порицайте самих себя. Я не могу помочь вам, а вы не можете помочь мне. Я не причастен к тому, что раньше вы приобщали меня к Аллаху. Поистине, несправедливым уготованы мучительные страдания». وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. Те, которые уверовали и совершали праведные деяния, будут введены в райские сады, в которых текут реки. Они пребудут там вечно с дозволения своего Господа. Их приветствием там будет слово «мир». ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Разве ты не видишь, как Аллах приводит притчи? Прекрасное слово подобно прекрасному дереву, корни которого прочны, а ветви восходят к небу. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Оно плодоносит каждый миг с дозволения своего Господа. Аллах приводит людям притчи, быть может, они вразумятся. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. А скверное слово подобно скверному дереву, которое можно вырвать с поверхности земли. Нет у него прочности. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Аллах поддерживает верующих твердым словом в жизни ближней и в последней жизни. А несправедливых Аллах вводит в заблуждение. Аллах вершит то, что пожелает.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. Разве ты не видел тех, которые обменяли милость Аллаха на неверие и ввергли свой народ в обитель погибели? جهنم يصلونها وبئس القرار. Гиенну, в которой они будут гореть. Как же скверно это место пребывания. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. Они признавали равных Аллаху, чтобы сбить других с его пути. Скажи, пользуйтесь благами, но ваш путь лежит в огонь. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Скажи тем из моих рабов, которые уверовали, чтобы они совершали молитву и расходовали тайно и явно из того, чем мы их наделили, пока не наступит день, когда не будет ни торга, ни дружбы. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. Аллах, тот, кто создал небеса и землю, ниспослал с неба воду и взрастил ею плоды для вашего пропитания, подчинил вам корабли, которые плывут по морям по его воле, подчинил вам реки, وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. Подчинил вам солнце и луну, непрестанно движущиеся по своим орбитам. Подчинил вам ночь и день. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Он даровал вам все, о чем вы просили. Если вы станете считать милости Аллаха, то не сможете сосчитать их. Поистине, человек несправедлив и неблагодарен. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. Вот Ибрахим сказал: «Господи, сделай этот город безопасным и убереги меня и моих сыновей от поклонения идолам». رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Господи, поистине они ввели в заблуждение многих людей. Тот, кто последует за мной, относится ко мне. А если кто ослушается меня, то ведь ты прощающий, милующий.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Господь наш, я поселил часть моего потомства в долине, где нет злаков, у Твоего заповедного дома. Господь наш, пусть они совершают молитву. Сделай сердца некоторых людей привязанными к ним и надели их плодами. Быть может, они будут благодарны. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Господь наш, Тебе ведомо то, что мы утаиваем, и то, что мы обнародуем. Ничто не скроется от Аллаха ни на земле, ни на небесах. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Хвала Аллаху, который даровал мне на старости лет Исмаиля и Исхака. Поистине мой Господь внимает мольбе. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Господи, включи меня и часть моего потомства в число тех, кто совершает молитву. Господь наш, прими мою мольбу. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Господь наш, прости меня, моих родителей и верующих в тот день, когда будет предоставлен счет. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Не думай, что Аллах не ведает о том, что творят несправедливые. Он лишь отсрочивает им до того дня, когда закатятся взоры. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. Они будут спешить с запрокинутыми головами. Взоры не будут возвращаться к ним, а их сердца будут опустошены. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Предостерегай людей от того дня, когда к ним явятся мучения. Тогда те, которые поступали несправедливо, скажут: «Господь наш, отсрочь нам ненадолго, и мы ответим на Твой призыв и последуем за посланниками». Им будет сказано: «Разве раньше вы не клялись, что не покинете земной мир?» وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ
وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Вы обитали в жилищах тех, которые были несправедливы к себе. Вам было ясно, как мы поступили с ними, и мы приводили вам притчи. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Они строили свои козни, но их козни были у Аллаха. А ведь козни эти могли сдвинуть горы. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. Не думай, что Аллах нарушает обещания, данные своим посланникам. Поистине Аллах могущественный, способный на возмездие. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. В тот день земля будет заменена другой, ровно как и небеса, и они предстанут перед Аллахом, единственным могущественным. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. В тот день ты увидишь грешников, закованных в цепи. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. Их одеяние будет из смолы, а их лица будут покрыты огнем. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. Аллах воздаст каждой душе за то, что она приобрела. Поистине, Аллах скор в расчете. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Это послание к людям. Пусть их увещевают этим, и пусть они знают, что Он единственный Бог, и пусть вразумятся обладающие разумом.